Bienvenidos a un episodio bastante raro, extraño. Extraño porque hoy vamos a hablar de los pioneros del género urbano de los que muy poco hablamos en nuestros videos. Porque algunos de ellos son talentos que estaban fuera de la fórmula del pounder o de lo que es el reggaetón hoy día. Pero sin embargo es urbano porque tiene influencias del hip hop o del mismo reggae de Jamaica, del dancehall. Recuerda que el reggaetón es solamente un dedo del género urbano, no es la totalidad del mismo. Siempre tendemos a hablar de los mismos, el general, Nando Boom, que los playeros, que los Dinois, y muy poco hablamos de estos otros artistas que tuvieron mucho que ver en el Big Bang del universo de la música urbana en español. Por ejemplo, de Jamaica siempre hablamos de Shabba Ranks porque es el intérprete del tema Dembow, pero casi nunca hablamos de Dirtsman. Dirtsman es el man que interpretó esto. Tampoco podemos dejar de hablar de la primera mujer que existió en el reggae en español. Big up a fucking 507. No respect every time, la atrevida. A.K.A. Rude Girl. Estás dulce, dulce, dulce. Papacito, estás dulce, dulce, dulce. Compré un carro, tengo casa, ahora quiero un amante para tener aventura y romance. Y en República Dominicana también estuvo Ledesma. Ay, devuélveme mi amor, esa muchacha me robó el corazón. Ay, devuélveme mi amor, esa mujer me robó el corazón. O de Puerto Rico a Big Boy. Quisiera volver la amante, volver a quererte, volver a tenerte cerca de mí. Girl, mis ojos lloran por ti. Confálame. I am bad, ba, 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 ba. Y un artista que pasó como si fuera panameño, pero no es panameño. Él es de San Pedro Sula, Honduras. Se fue a vivir a Nueva York como a los 12, 13 años y allá conoció a los panameños que estaban haciendo reggae en español. Chabacán. Brinquen, salten, muévelo mami, el Chabacán ha llegado, que estoy aquí. Brinquen, salten, muévelo mami, el Chabacán ha llegado, que estoy. Chabacán todavía canta. Si ya no me quieres, solo dímelo. Si ya no te gusto, solo dímelo. Talentazo. Entonces, saliendo un poco del reggae en español, tendríamos que entrar a la parte rara de estos inicios de la música urbana, el hip hop en español. Ahí tenemos que hablar del boricua Vico C. Para asegurarte que Milagro tiene bomba para fincar, Vanessa tiene bomba para brincar, y yo que no me quedo atrás, te traigo la champaña para empezar. Hoy es 5 de septiembre y mi hija cumple 13, el tiempo pasó volando, ya ni me acuerdo cuándo empezó a ser señorita. Yo lo único. Y del panameño Latin Fresh. Me levanto bien tarde en la mañana, pues me fui a un baile y llegué de madrugada. Le digo a mi vieja que hay para desayunar, y ella me contesta, vete a trabajar. Vamos ahí, ella se arrebata, bata, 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 bam, bam, se arrebata, yo no sé lo que le pasa. Esa chica se alborota, bota, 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 voy, voy, se alborota, como que se vuelve loca. Y otra corriente alterna, el merengue house, en donde tenemos que hablar de la boricua Lisa M. Me gusta bailar. O Francesca. Atrévete a bailarlo. Atrévete a moverlo, bebé. Atrévete a bailarlo. Atrévete a moverlo, bebé. Por supuesto, de Proyecto 1. Está pegado. Está pegado. Está pegado. Está pegado. Está pegado. Está pegado. Que te gustó, te gustó. Está pegado. De Fulanito. En el 1492 llegó un tipo que dijo que descubrió la quiqueya mía. Ave María, que era arribía con eso. De Sandy y Papo. Mi party over there, over here, y aquí yo. Hey yo Sandy, ¿qué pasó? What's up? Hey, hey, es hora de bailar. Todo el mundo me quiere. Hey, rico no bate, tú porque más sabes. Soy rapero, no rastrero. Todos estos artistas son precursores de la música urbana en español, solo que no están directamente ligados a la rama del reggaetón y el pop que ha derivado de eso. Estos son artistas que tú debes saber que existen y que son parte de la creación de ese universo. Se tenía que decir y se dijo. Te lo dijo el Chombo.